Шупашкарти Ашмарин урамӗнче пурӑнакансене шыв ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарнӑ. Урамри колонка ӗҫлет-ха, анчах та хӗл кунӗсенче вӑл пӑрланса ларать. Шыв витри кӗмест. Ҫавӑнпа та шыв ӑсма ансат мар. Ҫак йывӑрлӑх пирки вӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа хула администрацине пӗлтернӗ. Ыйтӑва татма май килнӗ-и? Кун пирки пирӗн сюжетра. Ашмарин урамӗнчи ҫуртсене 1950-мӗш ҫулсенче тунӑ. Мӗнпур хӑтлӑх вара урамра вырнаҫнӑ. Шыв ӑсма та тула тухмалла. Кунта пурӑнакан 120-е яхӑн ҫын ҫак колонкӑран шыв ӑсса пурӑнать. Ытларахӑшӗ вӗсенчен ватӑ ҫынсем. Хӗл кунӗсенче вара кунта шыв ӑсма май ҫук. Колонка пӑрланса ларнӑран витрене алтӑр куркипе тултарма тивет. Вӑл ҫул хӗрринче вырнаҫнӑран машинсемпе килсе пысӑк флягӑсемпе шыв тултарса каякансем те сахал мар. Транспорта ҫӑвакансем те пур. Ҫавӑнпа та колонкӑри пӑр хулӑмлансах пырать. Ҫынсем водоканал предприятие ӳпкевсемпе тухнӑ-ха, анчах та пулӑшу кӗтсе илеймен. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ыйтусене ҫӑмӑллатас тӗлӗшпе ирттернӗ хӗрӳ линие шӑнкӑравласан лару-тӑрӑва татса панӑ. Халӗ ҫынсем пӗр чӑрмавсӑрах шыв ӑсаҫҫӗ.